Temaşevanên hêja, bînerên ezîz û xoşewîst, dem baş. Em vê heftê jî li bajarê Ruhayê bi bernameyeke nuh li pêşberî win in. Em îro li Trafo Maxê ne. Trafo Max bi piştgiriya pêşveçûna Ajansa Qerecadaxê piştgirî sendiye. Ka em derbasî hundir bibin, bê hilberîn çawa çêdibe û ji kîjan mijarna ji ajansê piştgirî sendine. Karsaziya ku di sala 2007an de hatiye damezrandin, di sala 2014an de jî bar kiriye cihê xwe ya pîşesaziya organîzeyê ya Ruhayê. Di fabrîkaya ku nêzî 200 kes dixebite, salê trafoyên bi kapasîteya di navbera 50 û 10,000 kîlowatt, 8000 trafo tê vejenandin. Hema hema temamê vejenandinê difiroşin derveyî welat. Di serî de Komara Başûrê Afrîkayê, welatên Rojhilata Navîn û komarên Tirkî li gelek welatan tê firotin. Di karsaziyê de bi piştgiriya Ajansa Pêşveçûna Qerecdaxê panelên vejena enerjiya rojê ku hatiye sazkirin, ji aliyê enerjiyê ve tasarufek gelek mezin tê bidestxistin. Bi xêra van panelan her meh 35,000 lîre vejenandina kehret tê bidestxistin. Karsaziyê di demeke nêzîk de kehreya ku ji van panelan bi dest dixe, ku zêdeyî hewcedariya kergehê dimîne, bi firotana wê di rêya bidestxistina teserufê de xebat dane destpêkirin. Temaşevanên hêja, em a niha jî li hinda karkerekî xwe dinê ne, me ew ji îşê wî vegirt, me got ka hinekî bi me re sohbet bike. Ka em bipirsin bê li vê dera çi karî dike û ev bêş bêşa kîja karî ye. Merheba ji te re. Merheba. Tu dikarî bi kurtasî xwe bi me naskirin bide? Navê min Mehmûd e. Li vir nuve bölümê dişixulim. Kek Mehmûd, nuve çi? Tu kanî vêya ji me re vebêje? Nuve, trafo de jê re dibên çegirdek, yanî şûna ewil e, pêşiyê va çêdibe. Dûra darin cem heval e, heval jî bobîn mobîn wan dikinê. Dibe trafo yanî. Em dikarin bibêjin nuve dendikê trafo ye. Merkeza wê yanî navenda wê ye. Erê, doğru ya, dendika wî, merkeza wî erê. Ev bêşa kîja hilberînê ye? Bêşa ewil e. Bêşa yekemîn e. Tu dikarî ji me re bibêjî li vê bêşê çi kar dibe? Em vira îşte em saca dibirin, dibe dikin, duzmîş dikin, dibe nuve yanî. Zaten li vir hene şûne, li vir şûna hazir heye. Tu karî piçekî ji me re behsa zor û zehmetiya karê xwe bike? Yanî îşê me pir ne zor e, xweş e, em jê memnûn in. Xweş e yanî, va deran memnûn in. Tu karê xwe bi hezkirin dike, ne wisa? Erê, karê xwe hez dikim. Tu dikarî bibêjî ku her kes karibe bixebite, ji bo her kes karibe bixebite çi lazim e ji vê derê? Yanî bunî ku her kes bişixule, hine îşsiz pir in. Hevalê me îşsiz pir in. Fabrîka hinekî di vebin, hinekî di, yanî wê îş sahî bibin. Wê rind be, baş bibe yanî. Bînerên hêja, gera me yî hundir fabrîqê didome, em niha jî li bêşek din e. Ka em bipirsin bê li vê beşê çi kar dibe. Qawet bi ji te re. Berxwedar be, em xêr hatine, xêr û xweşî hatine. Sax be, spas dikin. Tu karî bi kurtasî xwe bi me naskirin bide? Navê min Selahattin, soyadê min Argan e. Ez bölüm şefê vê bölümê me. Va bölüma min sorumlî ye. Îşte em vira trafiyê ceyranê çêdikin. Ewilî va eva hûn xuya dike yüksek gerilim sargısı ye. Em têlê lê dipêçin. Ji vîya re dibê yüksek gerilim sargısı. Vana jî quşnêtin zatî. Em vî malzemeyî goreyî proja em cem xwe çêdikin. Hûn vê pêçanê tev çi dikin? Em vê pêçanê tev çi dikin? Em va bobîna wanî dipêçin, ki ça diqedi şûn ve dihere dibe zatî montaj bölümü digirin. Montaj bölümü digirin şûn ve zatî mîna hûn dibînin dibe trafo. Îşê me em gişî îhracatî ülke derve dikin, dış ihracat. Gelekî baş e, ez dixwazim vêya pirsim. Ev ka bira kamera jî vêya bibîne. Ev quşnêti. Vana ji derve ji Ewropê ji me re tên vira. Belê. Em goreyî projeyê xwe bira em bixwazin qalin veya bixwazin zirav jê dikin. Proje çito dixwaze em goreyî wî jê dikin. Ev têl teva va kartona tê pêçan, ne wisa? Ev na em davên sax solê têlê ji boyî têlê girê de. Hûn pê têlê girê din, saxlem dikin, nasê dikin. Pê saxlem dikin, nas dikin. Çend sal e tu li vira de dixebite? 8 sal e. 8 sal çêbûye, maşale, gelek çêbûye. Tu karî piçekî ji me re behsa zor û zehmetiyê karî xwe bikî? Na, karê me çunkî 10 sal ez vî karî dikim, 8 sal ez vê şîrketê dişixulim. Ji bo vî em elimîn, em elimîn diye ji me re ne zor yanî. Temaşevanên hêja, xebat li vê beşê jî didome, ka em binerin bê li vê beşê çend kes dixebite û çi karî dikin. Merheba ji te. Merheba. Tu karî xwe bi kurtasî bi me naskirin bide? Diwe çê diwe. Navê min Husên Çetîn Kaya ye. Ez li vê derê şuxulê montajê dikim. Em heft kes li vê derê şuxul dikin. Va wê kerebe ye. Kerebe va kêm zêde dike li vê derê. Em heft kes jî li vê derê şuxul dikin. Şuxulê xwe em gelek memnûn in. Osa. Kekê hêja, we got hûn çend kes di vê beşê de dixebitin? Em heft kes vê derê dixebitin. Heft kes hûn dixebitin. Çend sal e tu di vê beşê de kar dike? 5 sal e. 5 sal. Te beriya tu vî karî bike, te tu perwerdeyî, eğitim dîte ya na? Min dîte, min heta lîsê xwend. Lîse min qedan şiva, çûme eskeriyê. Eskerî hatim şiva jî, min hat va şoxla ev kir. Xewata vê derê çêk. Te perwerdeya vî karî di hundirê fabrîkayê de dît, ne wisa? Evet, doğru. Min li vê derê dî. Teqrîben 8-9 sal in li vê derê şoxul dikim. 5 sala min li şerîkeka di şoxul kir. Dûra çûme Iraqê. Li Iraqê jî 3 sala min şoxul kir. Ez hatime vê derê, ev 5 sal in jî li vê derê ez şoxul dikim. Xuya ye tu di karê xwe de gelekî serketî ye. Gelek bû yanî. Teqrîben îşte 8-9 sal çêbû yanî. Çok şükür em gelek yanî pêş de çûn yanî. Gelekî baş e. Ez dixwazim tu hinekî dinê ji me re behsa vê montajê bike. Montaj osa ye. Va zaten sê çar parçe çêdibe. Vana ra bê bobîn, lefe yanî bi ewa têla sifrî yanî li gor viro dikin. A va jî mesela nûve ye. Va jî şuxulê ew ê miqlediz dike. Qapax, vana hemî gî bi cîwata ne, bi hev di dixin. Va têla sifre ne, vê derê jî leîm dikin. Va jî kerebe wexta tê se kêm zêde dike. Di vir de jî pêra dê kontator. Wexta kerebe kêm tê se, kontatore dizivirînin, se kerebe kêm bû. Ha, zêde hat se, îca dizivirîne, se zêde bû. A şuxulê trafo osa ye. Temaşevanên hêja, em lana jî hinda karkerekî xwe yî dinêne, Bi rastî jî şibandina karê wî gelekî bi kêf û balkêş e. Ka em mîkrofonê dirêjî wî bikin, bê karê xwe dişibîne çi? Merheba ji te re. Merheba. Wele karî min eyn bînê ku temsîle keçike berê ku ber diya xwe rûdiniştin, diya pora wana dihonî çê digir. Werganî ye, eyn va kara jî eyn werganî ye. Niha bînê ku keçikekê pêş xwe dihînê porê wê bihonî, eyn werganî ye. Ez jî werganî vî sacî bînê porê keçikekê dihînin, çê dikin. Xuya dike tu karê xwe gelekî bi hezkirin dike. Karê min çok şukur xweş e. Gelekî spas ku serkeftinê ji te re dixwazim. Ser çavê min re. Belê, em a niha li dezgehê li bêşek cuda ne, ka em binerin bê li vê dezgehê kar çawa berdewam dike. Merheba ji te. Merheba, elan bi xêr hatin. Sax bi, spas. Tu karî xwe bi kurtasî bi me naskirin bide? Navê min Îsa ye, ez serê qeynaxê me, vir dişixulim. Vir ew e, îşê qeynaxê em dikin, qeynaxa trafo em dikin. Wanî îşte. Belê, kekê Îsa, çend sal e tu di vira de kar dikî? Ez hema hema 10 sal, 10 sal bûye. Te di vê bêşê de dest pê kir ya beriya wê te di bêşek dinê dest kar kir? Pêşa min dikir, sala 2000 de min başlamış kir. Û min ştanekî ara daye, ez çûm gund, hatim, di dûra dest vir kirim. Baş e, normalê de wexta hûn dixebitin hûn vê maskê bi kar tînin, ne wisa? Erê, em tim taxmîş dikin. Ev ji bo tenduristiya mirov e? Erê. Mirov vêya bi kar nîne wê çi nexweşî bê holê? Nexweşiya ew ê yanê ê pişik ew dibe, yanê pişika mere ew dibe, serçav mere ew dibe mesela. We dumana dikeve diranê me mesela, diranê me ew dike, diranê me ra zer dike. Wanî îşte. Gerek mere maska xwe bi kar bîne, ne wisa? Jê pêv li vira beriya, ez bawerim ev qapaxnê qazana tê qaynakirin, ne wisa? Beriya wê çi, kîja bêşê de derbas dibe tê ber destê te? Îşte beriya wî zanî, va sajana tên cem me, mesela qulkirî tên cem me. Îşte vira em ew dikin, yanî hazir dikin û qul dikin û zanî em çê dikin. Di vê bêşa qaynaxê de çend kes dixebite? Heft merî dişixulin. Heft merî. Hûn rojê çend saeta dixebitin? 10 saeta em dişixulin. 10 saeta. Erê. Belê, em gelekî spas dikin û serkeftinê ji te re dixwazin. Sax bin, sax bin, Xwedê ji we razî be. Temaşevanên hêja, em vegerin ser mijara xwe yê esas û girîng. Em dixwazin hinekî behsa Qerecedağ Kalkınma Ajansı bikin, yanî pêşveçûna Ajansa Qerecedağê. Ka em binerin bê di vê fabrîqeyê de kîjan mijara piştgirî kirî û bê fêdê wê ji vê fabrîqeyê re çi ye? Em ana li gel hevalê xwe yê endezyar in, ka bira qede derheqê va panelna de agahiya bide me. Merheba ji te. Merheba, hûn jî bi xêr hatin. Sax bi, spas. Tu dikarî bi kurtasî xwe me naskirin bide? Erê, ez Yusuf im, endezyar im, li vira dixebitim. Te beşa endezyarê xwendiye, ne wisa? Erê. Te li kê derê mekteb xwendiye? Min li Dersimê mekteb xwend. Belê, ez dixwazim vêya bipirsim. Ev panelê paş mi, ez bawerim kehrebar bi va panelna tê hilberîn. Tu karî biçkî ji me re qale va panelna bikî? Va panelna em niha fabrîqê me normal ihtiyaç olarak ji berê va sîstemana kurulmuş nebû. Nêzîka 50,000 ewî vî hebû, volt ihtiyacê vî hebû. Em ê bên 50 qawa, 50 qawa. Ji va panelana kurulmuş bû. Şunda zaten parçeyê wî ne hinkî li jor e. Ew ne mumkun em herin jor. Em ê li vira hinkî qal bikin ji we re. Me nêzîka 200 qawa em üretim dikin. Yanî fabrîqa ihtiyacê me 50 qawa ye, em 310 qawa derdixin derva. Ê zêde 260 qawa bî em difiroşin derva, yanî xwe ra wî şekil jî em me dönüştürmüş e ticaretê kiriye, em hem îhtiyacê xwe pê dibînin hem jî pere qezenç kirin. We ev panelna bi xêra piştgiriya Ajansa Qerecadaxê sendine wisa? Erê, tabî, me ji wana destek girt, zaten ji destekê wan me va panelana qurmiş kirî, em wer jî dewam dikin, yanî em ê kî zaten projeyê me, planê me heye, em ê ji vir şunda daha pir mezin kin, îşala qismet be, yanî em ê pir pir bifiroşin, vî pir geliştirmiş kin yanî. Gelekî baş. Beriya va panelna, yanî beriya piştgiriya Ajansa Qerecadaxê tenê ji bo hewcedariya we hilberîn çêdibû? Erê, belê. Piştî piştgiriya ajansê ji bo tîcaretê, bazirganê jî hilberîna we çêbû, ne wisa? Belê, belê. Çiqasî zêdaye hate ser? Yanî 260 zêdaye hat ser, 260 em ê bên qawa bira hûn fehm bikin. Yanî ew ê va daha pir gelişmiş be, em ê daha pir ilerletmiş kin vî îşî. Înşallah, yanî em zaten em destekî bi destekî Kalkınmayê zaten hala destek dide me, em ê daha pir ilerletmiş kin yanî vî îşî. Yanî piştgiriya Kalkınma Ajansiya Qerecadaxê hîna berdewam dike, ne wisa? Tabî, tabî, belê, belê. Ew jî gelekî baş e. Belê kek Yusuf, tu ji karsazê dinê re, yanî ji fabrîkayê dinê re, ji xwediyê karsaza re, tu pêşniyar dike teşwîkê li ser ajans didin, hikûmet didin, Qerecadax Kalkınma Ajansı dide, tu pêşniyar dike piştgiriyê wan? Tabî ez viya bêm, ji em bên ke niha wexta me da, yanî vî zamanî da artık yanî enerji olarak pir ilerleme qalt bûye. Viya da işte tave, baye, işte artık vana üretilmiş dibe, yanî vana ticarete vana dike. Em jî yanî ji Tirkiyeyê de va hînî hînî gelişmiş dibe. Em jî dixwazin viya yanî önermiş kin em bên zaten ha, maliyetê wî, ew wî em viya jî düşünmüş bin. Em dibin em viya ilerletmiş kin. Ondan sonra bira herkes vî îşî bike. Yanî enerjî me bira daha zêde be. Bendeweriya we ew e ku hikûmet, ajans hîn pir piştgiriya bigirin û hûn jî xwe pêş xin, ne wisa? Belê, belê. Kek Yusuf, bendewariya we ew e ku ajans hîn pir piştgiriya we bike, teşwîk bike û hûn jî xwe pêş xin, ne wisa? Yanî ew ê va dewam ke zaten. Gelekî spas dikin û serkeftinê ji we re dixwazim. Xwedî razî be, ez spas dikim. Xuda be. Temaşevanên hêja, em a niha jî li cem karkerekî gelekî rengîn û rengekî cuda ne. Ka em bipirsin, bê li ber kîja bayî ketiye û ji Burundî hatiye Rihayê. Merhabalar. Merhaba. Türkçe biliyor musunuz? Türkçe biliyorum. Çok güzel. Bize kendinizi kısaca tanıtır mısınız? Benim adım Aimable Nduwayezu ama fabrikada İbrahim diyoruz. Kendim Burundiliyim. Burada dış ticarete bakıyorum. Peki İbrahim Bey, sizi Burundi'den Türkiye'ye getiren ne oldu? Ben normalde Türkiye'ye okumak için geldim. Burada okudum. Okuldan sonra burada çalışmaya başladım. Çok güzel. Burada ne iş yapıyorsunuz? Burada dış ticaret sorumlusu olarak çalışıyorum. Dış ticaret sorumlusu olarak. Peki, yabancı bir devletten gelmiş biri olarak Türkiye'nin çalışma koşullarından memnun musunuz? Ben burada memnunum. Seviyorsunuz Türkiye'yi? Evet, memnunum. Burada çalışma ortamı çok güzel. Yine de arkadaşlarla çok iyi anlaşıyoruz. Bayağı ben memnunum diye. Çok güzel, çok memnun olduk. Türkçeyi de çok güzel konuşuyorsunuz. Yani 5-6 sene içerisinde okuduğum kadar bu kadar Türkçe konuşabiliyorum. Ama yine de çok iyi değil. Belki ortamda daha çok fazla beraber kaldığımız için daha fazla öğrenebileceğimi düşünüyorum. Çok teşekkür ederiz İbrahim Bey. Gelekî spas. Gelek spas. Temaşevanên hêja, me ji Îbrahîm Beg pirsî, me got tu ji bo çi ji Burundî hatiye Tirkî? Wî jî got ez gelekî ji şerd û mercê Tirkî kêfxweş im û memnûn im. Beriya vî karî jî gote min mekteba xwe, perwerdehiya xwe li Tirkiyê dîye û ez dixwazim li Tirkiyê berdewamî karê xwe bikim. Temaşevanên hêja, em a niha jî li gel serkarê hejmaryar in û her wiha jî berpirsiyarê fabrîqê ne. Ka em ê bipirsin bê li fabrîkê kar çawa pêk tê û ya herî muhim jî em ê hinekî behsa pêşveçûna Ajansa Qerecadayê bikin. Yanî Qerecada Kalkınma Ajansı kîjan mijaran de piştgiriya wan girtiye. Mixabin, serkarê me bi kurdî nizane, wê bi zazakî bersiva me bide. Merheba ji we re. Merheba. Tu dikarî bi kurtasî xwe bi me naskirin bide? Ez Ömer Mevlütoğlu, ez utiya de muhasebe müdürî kena. Aynı zamanda müdürê uca utiya ez e. Ömer Beg, tu dikarî derheqê fabrîkayê de hinekî agahiyê bide me, li vê dera kar çawa dimeşin? Verî ma uca birinci organîze de heşt merdim ra ma girûyayê. Heşt merdim rê girûyayê. Ama nika ma utiya de ikinci organîze de 8000 metre kare kapalı alanê ma esto. Nezdîyê 200 merdim kapasîtelî, utiya ma şenê güç transformatörü, kuru transformatörü ve yağlı tip transformatörü üretmiş kenê utiya de. Nezdîyê 20 ülke rê ma îhracat kenê. Belê Ömer Beg, piştgiriya pêşveçûna Qerecadaxê li we çi bû? Bi kîjan mijara de piştgiriya we girt? Hûn kanin piçekî qala Qerecada Kalkınma Ajansı û teşwîkê wê jî bikin? Nika verî ma Qerecadax Ajansî ra ve KOSGEB ra ma destek gînê. Verî çar serî ewel ma Îtalyan ra makîna girot, bobîn sarma makînasî. Nika artık verî ma dest ra bu bobîn sarmiş kerdê, ama nika ma otomasyon ra kenê. Ma rê bol faydayê ci bî. Dima ajansê emin yayınlamış ke, Güneş Enerjisi yayınlamış ke, va ma destek danê. Verî ma 1000 kilowatt düşünmüş bî, ama ajans destegê ci tayn dîye, ma 310 kilowatt enerjî ma kullanmış ke. Nezdîyê trilyonê bî, nîmeyê ci, yanî 500 hezarê ci ajans destek da, 500 hezarê ci ma destek da. Ajans ma rê bol faydeyê ci bî. Yanî no yo. Belê Ömer Beg, pirsa me yê dawiyê jî ev e. Hinek karsaz dixwazin ramedana bikin, bes xwe vedigirin. Hûn dixwazin ji wan re bibêjin çi û bendewariyê we ji ajansa çi ye? Ji bo piştgiriyê hûn çi dixwazin? Nika ma no yatırım ke, 300, nika ma hukmat ra, personelle ma bol şikayetçî. No serrê nîmo ma utiya kerdo, no enerjîyê ci ma danê toprax. Ma kullanmış nêkenê. Nê no îmza eksîk o, no personelê ci kes çîyê nêzano. Yanî hukmat no teblîg yayınlamış kerdo ama personelê xo eğitmiş nêkerdo. Eğitmiş kerdo se de personel yetersiz o. Veya fehm nêkeno. Ma no konuda bol şikayetçî. Ve Allay rê şikir ewro ma no geçici kabul ke, ma nika enerjî danê TEDAŞ rê. Ma ê bi xo zî kullanmış kenê ve ma danê. No faydayê ci bol esto. Hukmat rê esto, ma rê esto, her kes rê esto. Nika ma teber ra doğal gaz gînê, doğal gaz enerjî, elektrik enerjisi keno. Ama nika no tîj ma esto, bol weş tîjê ma esto. Yanî faydayê ci ülkeyê ekonomîsî rê, ma rê, her kes rê esto. Ewro çehar personelê mi girwîyeno güneş panelî de. Yanî no çehar merdim 50 merdim rê teqabul keno. Yanî faydayê ci esto. Ez yatırımcî rê eney vana, muhakkak uzman danışmanlık ra wa bigirwîyê. Yanî eğer uzman danışmanlık ra şima nêgirwîyê se şima zirar kenê. Yanî uzman danışmanlık fiyatê ci zano, panelê ci zano, kalîteyê ci zano. Mesela nê panel, güneş panelî de 1000 çeşit kalîte esto. Yanî evet, etiketê ci esto ama kalîteyê ci rind nîyo. Mesela Çîn panel üretmiş keno, vano ki 300 hezar, 300 kilowatt enerjî to rê dano, ama ti wênenê ki 10 000 kilowatt enerjî dano to rê. No bol önemli yo. Kalîte bol önemli yo. Yanî uzman merdim gerek bibo. Yoksa merdim zirar keno. Başka bir. Em gelekî spas dikin. Ser çava. Temaşevanên hêja, me navber da gera xwe yê hundir fabrîkayê, em li gel pispor Cuneyt Beg in, ka em ê bipirsin bê di kîjan mijarna de piştgiriya Trafo Maxê kirine. Merheba. Merheba jî. Cuneyt Bey, tu karî ji me re behsa piştgiriya ajansê bike, Ajansa Qerecada Kalkınmayê di kîjan mijarna de piştgiriya Trafo Maxê kirine? Belê, Trafo Maxê me ji wan re panelê rojê kirî me dane wan. Pê enerjiya xwe nû dike çêdikin. Vira trafo çêdikin. Pir mesrefê wan zêde heye. Mesrefê elektrîkê pir zêde ye, faturê pir zêde didin. Bi enerjiyê panel, panelê enerjiyê hema hema tê belaşî. Pir mesrefê xwe zêde kêm dikin. Girîngiya enerjiyê ji bo kargeha çi ye? Tu dikarî vêya ji me re berfirehî bibêjin? Belê, li vira fabrîka pir mesrefê wan giran li ser enerjiyê, li ser elektrîkê. Pir fatureyê giran didin. Pir mesrefeke mezin e ji vira. Makîneyê wan çûkî mezin, pir makîneyê mezin giran dişuxulin. Bi enerjî panelî ê xwe nû dikin. Mesrefê wan hema hema kêm dibe, belaş dibe. Bi belaşî bi rojê enerjî xwe dest dixînin. Vî hawî de ji wan, ji bo fabrîka giya mesref ew e. Pir fayde ye. Ev jî gelekî baş e. Dema ku proje tê ber destê we, krîterê Qerecada Kalkınma Ajansı çi ye? Herî pir kîja projena erîniyê distîne? Proje têne li ber me, em li ber gî em nêrin, bira îşê xwe hîn qalîtelî bikin, makîneyê hîn neh bistînin, bira hîn verîma xwe hîn zêde bikin. Bê wî jî em nêrin, bira hîn îşçiyê zêde bigirin, bişuxulin, îstîhdama xwe zêde bikin. Wekî din pir îşçî bira, karker hîn zêde bibin. Karkerê ê pîre ê jin bira hîn zêde bikin. Em ji bo jina jî em fabrîka ku proje dike çêkin, em dibêjin karkerê ku dike jin bişuxulînin, em hîn zêde destekê didin wan. Ev jî gelekî baş e ji bo jina jî û ji bo kargeha jî. Di xêndî jina de Riha ji bo çi girîng e? Ji bo kargeha girîngiya Rihayê çi ye? Riha pir nifûsa xwe yê ciwan pir in, karker pir in. Li vira nîzika dewletê cîranê yan jî li vira îxracatê pir çêdikin. Him mesrefê ji bo karkera kêm dibe ku ê genc him rind dişuxulin, him jî mesrefê wan kêm dibe. Mesrefê ji bo karsaza, mesrefê wan pir kêm dibe. Ji bo agahiyê we gelekî spas dikim. Ez jî spas dikim. Hûn bi xêr hatin ser çavat. Temaşevanên hêja, wego we jî dît, Cuneyt Beg di derheqê karsaza de gelek agahiyê girîng da me. Ka em derbasî hundir bibin û bê hilberîn çawa dewam dike em pev re bibînin. Temaşevanên hêja, em îro jî hatin dawiya bernama xwe. Ka em binerin di hefta pêşiyê de Ajansa Qerecadaxê, yanî Qerecadax Kalkınma Ajansı piştgiriya kîja kargeha kiriye. Her tim dilşad û bextewar bin. Bi xatirê we.